געקומען דא א מהפכה וישם מדבר לאגם מים, מען האט גענומען א פלאץ, אויפגעלעבט ותחי רוח יעקב, ס'איז געקומען דער רב שליט"א מיט די גאנצע קהילה, מען האט געעפנט דא דעם בית מדרש, מען וויל וויסן וועגן תורה, וועגן חסד, וועגן עבודה, דאס איז אלעס געקניפט און געבינדן דא. סאו איך בין געקומען צו די שול ווען ס'איז נאך געווען אין די אלטע פלאץ ביי די באבובער סקול. ס'איז שווער צו גלייבן ווי די בית מדרש האט זיך אנטוויקלט פון א קליינע אפסטעירס בית מדרש א געדינגענע מקום עראי צו א פלאץ וואס איז א פראכט פאר גאנץ בארא פארק. כ'פלעג באקומען די טעקסט מעסעדזש פון די בית מדרש, און ס'איז געקומען א טעקסט מעסעדזש אז מ'הייבט אן א נייע שיעור, די שיעור פון די פרי, און כ'האב עס דעמאלטס אויספרובירט, יענץ איז געווען די ערשטע מאל וואס איך בין געקומען צו די דף יומי, און זייט דעמאלטס איז עס געווארן מיין שיעור. כ'האב מיך געטראפן מיט די רב, איי אינסטענטלי לאווד הים, און כ'האב רייט עוועי אנגעהויבן לערנען די דף היומי שיעורים, און ס'האט גענומען תורה אויף א נעקסטע לעוועל, איט טשעינדזשד מיי לייף. פון די ערשטע פרייטאג צונאכט האב איך געזען עפעס א אינגערמאן, ער שטייט דארט מיט א גרויסע שמייכל. און די ערשטע מאל וואס איך האב אריינגעוואקט דארט און די רב האט מיך אויפגענומען און איך האב געפילט איי פעלט קאמפארטעבל און די רעסט איז היסטערי. ס'גלייבט זיך נישט אז אין סיקס יערס האט ער האט ער אויפגעטון אזויפיל. איך געדענק נישט אין מיין גאנץ לעבן אריינגיין אזוי וויינעדיג אין א כל נדרי, איך בין געווארן איבערגענומען פון די רב'ס דרשה, און זייט דעמאלס בין איך נאר געווען אין מאור התפילה. ווארד גאט אוט דעיר אז אונז האבן א הידען דזשעם אויף טווענטיעט עוועניו, און ברוך השם האבן מיר געוואקסן. האט אויפגעלעבט די געגנט, אויפגעלעבט אידן, אויפגעלעבט גאנצעטע משפחות וואס שפירן זיך דערהויבן. כ'האב מיך געטראפן א פעמילי, כ'האב געטראפן א פלאץ ווי מ'קען וואקסן, ווי מ'קען ווערן א בעסערע מענטש. ברוך השם איך האב די זכי' צו זיצן ביי א שיעור ביי די רב שליט"א, און איך האב זוכה געווען מסיים זיין ש"ס. מ'שטייט אויף אינדערפרי לוקינג פארווערד צו דעם שיעור, איז די היילייט פונעם טאג. זייער א היימישע שיעור, די עולם איז ווערי קעזשועל. ס'געבט א חיות פאר די טאג, א טאג וואס איך בין ביי די שיעור צופרי איז א אנדערע טאג. ס'איז א אנדערע לעבן ווען מ'האט די שיעור. אוי נפשי חולת א. אוי איך גיי שוין אויפטון עס איז נישט איז נישט אלרייט שוין. אויב איך וואלט עס געדארפט אראפלייגן אין איין וועג איז איז די ענערדזשי. טאמער פארפעלט מען א טאג אדער צוויי, דער רב שיקט א טעקסט אדער מאכט א פאון קאל זעהן ווי מען איז. כ'פלעג באקומען די טעקסט מעסעדזש פון די רב עיט טווענטי פייוו, תורה איז די בעסטע זאך, קום! הדרכות פון עבודת השם, זאכן בין אדם לחבירו, אינדערהיים, מיט די קינדער חינוך הבנים. די בעיסיקס, אמונה, בטחון, דזשאסט די פאנדעמענטעלס, אלעמאל עפעס וואס ס'טראגט דיך מיט, ס'הייבט דיך אויף, ס'שטופט דיך נאך אביסל ווייטער צו גיין. איינע פון די טעקסט מעסעדזשעס וואס די רב פלעגט שיקן, פלעגט ער זאגן אז אביי און רבא האבן דיך געזוכט היינט ביים שיעור, רב פפא האט געפרעגט וואו דו ביסט. און נישט נאר וואס די רב איז איבערגעבן, יעדער איינער איז אינוואלווד אין די שיעור, און ווען מען קומט ארויס פון דארט יעדן אינדערפרי, קומט מען ארויס מיט א מורא'דיגע געשמאקקייט. פילן אייביג אז די רב דארף מיך האבן ביי די שיעור מעיד מי פיל ספעשל, און עס פלעגט מיך געבן א חשק זיך ארויסרייסן פון די קאוטש און קומען לערנען. די רב האט א גיפט, ווי מען רופט עס, א מתנה פון די רבונו של עולם, פון מאטיוועישן. יעדע שלש סעודות תורה, עקסטער חיזוק אויף א פענאמענעל וועג וואס הייבט אויף בחורים, קינדער. תפילה ווערט אנגערופן עבודה שבלב. אז מען קומט אריין אין מאור התפילה איז דאס א זאך וואס קומט פון זיך אליינס. מיט א מורא'דיגע ברען, מיט א התלהבות. דא אין די שול האט די רב אריינגעלייגט אזא געשמאק, אזא מתיקות אין די דאווענען. איך קען נישט אפילו טראכטן פון אריינגיין אין א יום טוב נישט קומען דאווענען אין מאור התפילה די ערשטע נאכט יום טוב. אונז זעמיר א בית מדרש וואס אונז זעמיר פראוד אז מען רעדט נישט ביים דאווענען און מען רעדט נישט ביים ליינען. אטשיוומענט אז מען קען אוועקגיין פון א דאווענען אן רעדן קיין איין ווארט פון אנפאנג ביזן סוף. אלע מתפללים לייגן אריין ארבעט צוזאמען אז יענעמ'ס תפילה זאל אויך אנגענומען ווערן. קוקסט ארום אין בית מדרש איז דא נישט קיין אינגערמאן וואס רעדט ביים דאווענען, אין מאור התפילה אלעס וואס מען טוט ווי גאו אווער די טאפ. עווריטינג איז אלוועיס אויף די העכסטע רמה, ס'איז אלוועיס אלוועיס די שענסטע און די בעסטע. דאס אליין קען ברענגען מענטשן נענטער צו תורה, מענטשן זאלן וועלן האבן א געשמאק, מענטשן זאלן זיין עקסייטעד, מענטשן זאלן זיין פראוד מיט זייער אקאמפלישמענט. מיט די שיינע טישטעכער און מיט די גרויסע קענדעלאבערס, עס ברענגט נאך און נאך מענטשן צו וועלן לערנען, וועלן פארטיסיפעיטן אין נאך א סיום, סאו מענדל, גרעיט דזשאב אין אלל יור איווענט פלענינג. JJ און ר' מענדל זענען צוויי עמעיזינג איווענט פלענערס, דעי טוק איווענטס פון בתי מדרשים צו די נעקסטע לעוועל. די ועד, די גבאים, דעי נעווער. סיס טו עמעיז עניבאדי, דערס אלוועיס סאמטינג גאוינג אן. די נסיעה וואס זייער א ספעשל זאך, כ'מיין אז זייער ווייניג מענטשן האבן זוכה געווען צו האבן אזא נסיעה, ערשטנס די רב, יעדע פלאץ ווי זעמיר געגאנגען האט די רב אונז אנגעווארעמט אויף יעדע צדיק, וויאזוי מ'קען פועל'ן, וואס מ'קען פועל'ן, די תהלים וואס איז געווען דארטן. ס'איז געווען ממש א עכטע דערהויבענע נסיעה געווען. ערב פסח איז אויפגעסעט א ריזיגע טענט און ס'דא טישן דארט, די עולם האקט אריין א סעודה, ממש כאילו ס'איז חול המועד סוכות. יענע זונטאג וואס מ'האט געמאכט וואס מ'האט געלערנט די גאנצע מסכתא און ס'איז געווען די מאוסט עמעיזינג עווענט וואס מאור התפילה האט עווער געמאכט. די עולם די עולם האט מיטגעהאלטן ס'איז ממש כאיש אחד בלב אחד, כ'האב געפילט דא איז דא א מקום פון א קהילה וואס די וואס הייבט אויף די עולם. יעדע מאל פאר ס'קומט א יום טוב מאכט די רב זיכער אז מ'זאל אריינגיין אין יום טוב און מ'זאל וויסן וואס די יום טוב איז. די רב לייגט אריין הארץ אין מסביר זיין און מאכן פילן די יום טובים ריעל, ס'איז טענדזשיבל, מ'קען עס טאטשן, עפעס איז דא דא, עפעס א הייליגקייט, עפעס א דערהויבענע זמן. אסאך מאל טראכט איך וועגן אוועקפארן יום טוב, און איך וויל נישט אוועקפארן יום טוב נאר פאר דעם, איך ווייס אז אז איך וועל דא זיין יום טוב וועל איך עס שפירן אנדערש. כסדר דורכאויס די יארן האבן אסאך מאל גערעדט פון מופן קיין מאנסי, און איינע פון די גרעסטע זאכן וואס האלט מיך צוריק פון נישט מופן קיין מאנסי איז די שול מאור התפילה.